Hello, moi Naomi Kikon, apni khan saise Hornbill TV. 14 innocent civilians ke morai dia piche te Hornbill TV laga reporter pra tinta morai dia civilian laga ghor punjishe. Ghor punjai piche te bishi afsos din thakishe, aro mon chua laga kahani bi jani paishe. Etia moi khan laga reporter pra Langwang, Thapwang aro W Hogup laga ghor punji kena mura laga ama, maiki aro relatives khan logo kotha kurishe. Etu video sabo. Aji 7 December ase aru 4 December te kuntu unexpected Oting village te ambush hoisile aru Oting village laga kun civilian Hokap koi kene kun thakise 14 mora manu bhitor te, Hokap laga ghor te mokhan etia ase Oting village te aru mokhan logote etia Hornbill logote tai laga ama ase. Hudibole bi speech nai, hudibole bi question nai. Hoile bi itu keneka takhan laga ama khan ki feeling ase itu Hornbill TV te ekbar manu ke, viewers ke dekhabo koi kene yate laga ground te ahi kene ponchiche. Ama, ama khan tu hudibole bi speech nai, question nai. Apuni tu itu nijor bacha ke, jonom dia bacha ke, nijor choku pora mori ja dikhise. Hoile bi etia apuni tu justice tu keneka bisaribo ekbar koi di. Ama khan te Hokap anibi. Hokap tu kun ne murise? Kun ne likhise? Yate ahibi. Hokap logote. Hokap anibi. Moi laga bhai. Hokap yate anibi kobi. Hudibole bi ama ke etia eku question nai. Mokhan bi reporting kuri ase hoile bi ama khan bi ki kobo najane. Soru pora jonom di kine, soru pora dangor kuri kine, aru sob pora afsos laga kotha, Hokap pora last month 25 November te shadi korisile. Shadi laga ek mohina bi hua nai. To apuni khan feel kuribi keneka etu ghor te situation hobo. Aru bosti manu khan ahise, Hokap ke ani dibi koi kine. Etia bi tai laga ama kuntu mokhan logote etia ase. Tai etia bi mon te biswas naha nai Hokap tu jaise koi kine. Tai ke Hokap ke ani dibi koi kine janai di ase. Itu moment ase aji. Aru ki hobo inquiry, ki process hobo, keneka jabo, itu laga bi eku ama khan kobole eku rasta nai. Kile mane inquiry process tu etiai shuru hoi ase. Culprit khan kun itu korise, injustice ekta kam korise, aru itu pisote nijor ama laga kula pora, ama laga hat pora nijor bacha ke loi jaise. Aru etia tak ama khan biswas nohoi. Mokhan dikhabole bi, kobole bi speechless ase. Tai Hokap laga ghor te etia mokhan thaki ase to. Aru etia moi logote ase Hokap laga wife. Kun etia Oting village laga ghor te etia thaki ase. Moi takhan ke hudibole bi space nai, question nai, hoile bi mon la bhitor te ki bhabana jai ase, keneka jai ase hudibo. To ama khan bi speechless ase, ki hoise dekhi ase. To etia justice laga process tu he main ase. To apuni as a wife, ek mohina bi hua nai shadi, ami khan bi feel kuri ase apuni keneka ekta stage te jai ase. To ekbar apuni ki kobole bisaribo? Ami to moi la modam ke morai dia nimte mon dukh hoise, mon dukh khotom kurise, moi jun la planning tu sob fail hoise, program tu bhangai dise. To kile tai jor gora manu bi nohoi, underground bi nohoi, misa kom manu bi nohoi. Tai kile eneka mari dise tai ke? Tai ke eneka kile life tu khotom kuri dise? Moi jun sati hoina kam bi shuru kura nai. Planning, moi jun la kam bi start kura nai, family program bi start kura nai, kile eneka moi la mota ke morai dise? To army khan ke moikhan to hodai moikhan la protect khan ase koina, mon dangor ke Indian Army dikhile moikhan mon dangor hoi, police khan dikhile moikhan mon dangor hoi, moikhan laga to moikhan la back support to tai khan ase, police khan aru Indian Army. To moi la mota ke kile Indian Army pra mari dise, morai dise, tai ki galti hoise? Moi la mon te etu ahi jaise. To etu moi la mota ke mari dia khan to tai khan to dikhi bole mon ase, aru tai khan ke to justice dile to bhal, eneka moi bhabi ase. Tai khan to etu din te actually keneka hoisile, tai khan kot pora ahi asile aru keneka hoi kena apuni khan jana pisote keneka hoisile, etu ekbar etu din la kotha olop keneka khobor paise? Etu tai accident hoa moi jana to etu Saturday din mara mari hoise sam te. Etu manu khan toh koi ase, busti khan logote mara mari nohoi, ene army khan tai khan nijo jungle te mara ase koina moi khan toh etu rati church te bi jaina church khotom kurina ahise. Etu piche te aro announcement dise busti manu khan pra, Tiru pra pick up, Tata pick up, mobile pick up ekta ja toh ghor te pongja nai. Etu bisari bole manu sob, mota sob olaibo koina busti manu sob hala enaka announcement dia piche te moi khan bi tai khan tu kote ase na koina eman mota ke moi phone kurise, etu khobor huna piche te busti mota khan sob pola piche te eman phone kurise, phone pick na kura hoise. Phone pick na kuri rat bhot tai ke phone kurise, phone pick kura nai tai. To etia 12 baji bi pongji bole hoise, etu karne moi text kurise, jinda ta ase na nai koina text kurise, text ke bi eko reply kura nai. Etu ki howa laga koina moi question thakina aro bi bar bar phone kurise, to tai la sati khan pra pick kurise, tai olop jokhom paise, etu mara mari hoina army khan pra mari kena tai jokhom paise, hat lagise. To hat tak bi manu khan sida thik thak kun bi khobor dia nai, kunba pra koise right hand te, kunba koise left hand te lagise. Aro olop chutu mutu tai jokhom paise, mon dukh na kuribi. To moi aram pa nai, ai malik ke phone dibi, to malik kotha koise na nai koise. Etu moi la mota ke phone dise. Etu tai to sas lobole bi na pare, eman dukh pra jawab dise. Moi etia bishi dukh ta ase, olop piche te kotha kuribo. Eman hi kotha jawab dise tai jokhom pa piche te. To phone to uthai loi jaise, tai la sati khan pra. Tai ke bi lamba kotha kuribo para nai, tai ke bi dikhibo para nai, rati ase. Etu olop piche thaki na mon aram na thaka pra phone kurise, tai la sati khan pra aro pick kurise, tai ke aro phone dia nai. Moi khan hospital ke tai ke loi jaise. Bhal hobo, mon chinta na kuribi koina. Tai khan hi phone kuribo, ena koise, etu pra tai khan pra moi ke khobor dibo nai koina eman rukhise. Tai khan to eko khobor dia nai, jawab hoi jaise. Etu moi to, ai, tai hat ke jokhom pa to dead body ke laga bi nohoi, hat ke jokhom pa to bachibo bola moi mon dangor hoi jaise. Aro dusra manu khan mora ghor moi rat bhot bohi thakise. Aro moi la deaconess khan pra moi ke matise, "Joldi olaibi, apni la mota ghor te jabo." Etu time te bi moi bhabise murise koina moi jana nai. Tai jokhom par karne pratna kuribole matise ni koina moi olaise. Moi ola sa sa te buri khan to kandi ase, moi ke dikhi na. To moi direct hudise, "Ki hoise, ki hoise?" koise. Ekta buri pra moi ke koise, "Toi la mota bi morai dise." Ena koise, to moi upai nai, mon dangor hoi jaise. Eko kobole nai. Marise hoise. To moi etia moi la mota to moi jun eman morom kuri thaki na ghor manu khan pra mon dangor nohoile bi moi jun nijo mon dangor hoi na ekta ekta mon bia pabole nadibo. Aro namora tak enaka life thakibo, khushi pra thakibo. Eko nakhaile bi, eko nakurile bi, tai bi eko nakura manu, tai bi hajira kura manu ase, aro ami bi government service nohoi, church te modot kuri na church te kam kura manu ase. Eko nakhaile bi morom opor te enaka family cholai jabo, family thakibo koina mon dangor hoina sati howa to, sati khotom howa sat sat te tai ke mari dise, moi bishi mon dukh ase. Aro tai ke moi, tai ke ghurai dibi, moi ena koise. Aro tai ke mari dia khan ke, tai khan ke justice to dibi koina moi ena koise. Etia last apuni Government of Nagaland aro etia kuntu inquiry process jabole ase, last ki appeal koribo apuni as a wife ase, tai laga main manu thakise, apuni laga capital tai thakise, to last government ke ki justice hisab te ki appeal koribo? Ami to ma baba bi chari kena tai ke mon dangor kurise. Tai lote moi la life tu thakibo koina eman mon dangor kurina tai ke enaka sati kuri ase, wedding kuri ase, tai la life jaise, to moi la life tu ki hobo? Moi etia moi ama baba osor te kina moi kina ghuraibo, aro moi la church te moi kina ghuraibo? Moi ke etia tai malik tu moi lage. Aro moi la life tu kon pra moi ke palibo, aro kon pra moi ke sabo? Moi ekdam mon dukh la condition te ase. Hoi, etu thakise ground te moikhan Oting village te kote ahi kene ponchise Hokap laga wife. Tai future keneka hobo, ki hobo, etu laga tense te tai ase, tai etu la situation te ase. Aru etu ekta natural kotha ase, ghor laga main manu kun daily earner thakise, daily wager thakise, etu achanak eneka hoi kene ja to etu to kun bi expect nokora laga kotha ase. Aru government ke tai etu koi ase, justice pabo lage. Aru moikhan bi bar bar Hornbill TV te A to Z dekhai ase, etu bosti laga situation, current situation, aru jiman joldi pare fast track ekta court te high level inquiry committee te, aru inquiry te ketia bhi weak point thaki jabo nalage, culprit khan to high level authority khan pora manipulate kori kene etu case divert hoi kene alag side te jabo nalage. Moikhan bi bisari ase takhan justice pabo. Aru etu ase aji laga ground report, Hokap kuntu 14 civilian majote ekjon thakise, tai laga ghor te ahi kene tai laga ama aru tai laga wife ke moikhan tai laga feelings khan Hornbill TV la viewers ke janai ase. Etia moi ase Oting village te date 4 kuntu ambush incident hoisile aru itu bosti laga 14 civilian morisile aru itu bhitor te kun twins thakise, Thap Wang aru Lang Wang koi kine duijon civilian aru tai laga family logote etia Hornbill TV ahi kine punchise. Takhan ke hudi bole question nai, mokhan logote bi speech nathaka nisina ekta situation ase. Hoile bi moi hudi sabo, takhan laga baba ama kun nijor bacha ke already lost hoise, tai laga dangor kokai bi yate ase. To baba, ama khan to ki janise, ki dekhise, sob jani ase. To hudi bole bi question nai, hoile bi apuni ke jani sabole mon, etia justice to keneka hobo? Nang pala tai ho ma ngal le, ho ma apai le jong ngal le. Dama nang he nau ni ala amat asami do nang pala tai bu tem yong pong. Wa te be ngai. Atan ba mong kang po mi. Alsi le nau ni ma mong a thang mi ko he wai. Nau ni yong pong a chang bu. Nau ni wala e pha si lo ta tai bu. Wa aku wa bi. Tai tu etia aro bishi komjuri hoise. Bacha duita ke kun pra moraise, bacha duita etia dibi. Tai mon bishi bikhai kena ase. Hoi, aru mokhan logote tai laga ama bi ase, ekbar hudi sabo. To ama, ama khan sob janise, apuni nijor bacha duita huru pra dangor kora, unexpected ta eneka hoi jaise. To kineka etia etu justice bisari sabo, kineka galti kora manu khan ke kineka ki kobo? Nau ni ya, nanga nem van vai sule chambai la tu achan. Atha nau ni ya ela amat asam. Nang e nau ni ya bakting tiam ya in chubo leda. Ko nau ni han pakang. Public kan chang la e. Ha chi la mok sang ka bu. Ha chi la mok sang ka mi ya. Lam ma wan tan la lang bu. He mong ka ke. Nau ni, ko pam tho ma nau ni, yong pong ei kong. Ko te bi ei. Kong ma ma yong pong ma chang ei, kong nau ni yong pong ei. Peli la lang pu, public lang ang aham peti, India sokali ya. India sokali ye, public ayan pete loi ta tai bu. Public khu kam pete loi ta tai bu. India sokali ye, khanak lang public lang mi. Ya, peli i mi i. Le kope nau ni ya kopam thu ma hiyong pong wei. Takhan to kam kuribole, hajira kuribole joa ase. To aha time te ambush kuri kena moraise koise. To bacha duita e yate lage. Aro ama pra koi ase, tai Indian Army to manu ke protect kuribole thaki ase niki bhabisile, to morabole thaki ase niki? Bacha duita aji yate lage koise. Eku compensation nalage koise. Ekta sob pura dangor kotha, khali compensation dile tai khan laga life tu aru ghurai kene napabo. Tai laga ama laga, ekjon ama pura mon bhitor pura koa laga kotha. Aji government pura kiman poisa dile bi takhan laga bachai lage koi kene janai di ase. Aru Indian Army kuntu etia dangor sawal uthi ase, protect karne rakhi ase koi kene public khan bhaba tu janwar nishina mara he takhan kam kora tu sob pura etu khushi pa nai. Aru mokhan logote etia tai laga dangor kokai bi ase, tai laga mon laga kotha bi ekbar jani sabo. Kokai, apni laga tu nijor bhai duita huru pura eke logote dekhise. Etia kobole bi mokhan rasta nai, speech nai. Justice tu keneka lage, keneka government ke kobo aru kun culprit ase, kun pura galti korise, keneka bhabana? Etia ami kobole muk te tu kotha tu olabole tu napare. Hoile bi etia ama duita ase. Ama duita pura aru ami khan tinjun pura ama bhai duita ke eman chutu pura dangor kurise. Gao sa bi ami pura bi dangor ase. To moi nija to kam kuribo napare. Amar family to kore taijun ke hi sai kena taikun ke hope kuri kena ami khan family to eninka buhi ase. Kema 1 toka anile bi taijun pura ani kena etu khai ase. To taijun to hajira kuribole jaise aru ghurai aha homote ambush kuri kena Indian Army para mari dise, morai dise. To ami khan ke eku nalage. Aro marise. 2-3 hajar hole bi, 1-2 toka hole bi, taijun laga pocket pra poisa tu sob uthai loise. Taijun ekla nohoi. sob laga. Mobile bi nai, eku eneka ATM, CTM, Aadhaar, Sar card sob eku nai. Matlab tate eku apuni khan laga, takhan laga personal documents to eku bisari kene pa nai? Eku poa nai. Sob takhan para uthai loise. Takhan ambush kurise, etu ekta pickup te takhan atjun aisile. Atjun aha ke tu marise, mara tu soijun tu spot te dead hoise, soijun. Aru ami khan tate camouflage etu underground laga dress, army laga dress nisna bi moikhan tate dikhise. To etu tate phelai kene jaise aru takhan ke kapra khuli kene lengta kuri kene tate rakhi thaka bi eneka janise. Etu tu hosa na keneka ase? Ki khobor ase? Etu tu eneka takhan mara pichete bhai khan tu half pant, halting bi nai, juta bi nai. To takhan tu mari kena half pant bi khuli kena aru juta bi lagai kena eneka paise. Sob mari kena khula khuli kuri kena takhan la dress lagabole koshish kuri kena paise. Moi tu twins laga kokai ase. Moi laga bhai duita osor te pahunchibole tu moke dia nai. Etu tu misa kobole nohoi. Last phale apuni tai khan ke dikhia pa nai? Moi etia tak takhan laga sokan dikha nai. Kali last date, takhan laga dead body kali anise, kali rati. Taijun laga sakan bi dikhibole para nai ama baba, ama khan family para. Taijun laga naam te etu government para etu job dibo na ephale poisa dibo, etu tu nalage moikhan ke. Kali moi ke ama baba ama khan tinjun ke tu family ke taijun laga sakan lage jinda te. Aru etu asile ground laga reality, etu asile takhan laga ghor manu kokai jonom dia ama baba. Poisa dangor nohoi, poisa nalage. Kun morise, kun la life jaise, etue ghurai kene ani dibi koi kene takhan etia bi claim kuri ase. Aru ekta biswas naha nohobole la kotha, kam jai kene mining pura Sunday din te, aru takhan nijor twins bhai thakise, horu pura eke to tai laga kula te dangor hoise koi kene janaise. Etu kahani keneka ase ki nai, inquiry process ki hobo, etu tu department wise koribo, hoile bi etu inquiry tu jordar hobo ne nohobo, tate kiba weak thaki jabo neki, eneka bi sabal hajar ta uthi ase. To etu etia eku kobole napara laga ekta stage te ase. Aji Hornbill TV te moikhan continuous etu dekhai ase, keneka ase, ki ase, aru takhan laga ama baba kun etia Hornbill TV la screen te dekhai ase. Mon dukh kori kene etu kahani khali etia Nagaland te nohoi kene all wide te condemn hua laga ekta arms force khan pora korise aru nijor security karne rakhi kene rakha bhaba Indian Army, Assam Rifles etu khan ke tu etia janwar nisna ahi kene manu morai dia la jaga jaga te etu sob pora condemn kori ase aru etu laga latest khobor janibole sai thakibi Hornbill TV. Ami khan A to Z update janai thakibo. Thank you for watching Hornbill TV. Moi Hornbill TV reporter Deep Saikia, Nagaland.